Sedangkan mo buang sini jadi kok ni tamat. Masalahnya, Bu. Ibu, Ibu sudah, nanti ka kantor satu kali, nda usah baku hantar sini. Ibu, Ibu, mau ke sana. Bawa jo satpel dari ini. Bawa semua. Mana Ibu? Ini bawa satpel dari ini. Nanti balik di kantor, di kantor, di kantor. Nanti balik di kantor. Bawa ke sana. Bawa tu yang mo bawa. Bawa. Mereka mo bawa depe bahan, Pak. Nah, keras nda ada masalah, keras situ, so bilang nda ada. Dia berani baangkat, dia berani baangkat. Yang baik deh, yang semuanya nak baangkat. Dari tadi datang jam 2, bukan datang jam 3. Nda ada itu. Nda ada. Bawa tu kawan. Maju terus, maju terus. Maju terus. Kawan, saya masuk ke dalam yang ini. Sini, sini. Apa kertas rusak bisa PP? Lima kali kita pigi, dua dia nak kasih. Baku ambar dari pagi. Boleh pemain, boleh. Nyanda. Nyanda. Saya sampaikan baik-baik.